wala danyo gitu Lewat sifat asin dan lewat kailan sudaro Lai karuan Dalai wahai nanda sayapa Ladil tubuh gitu emak lajati ure Dalai ure ladenan gadal Dalai ure Ladena titi Dalai ure enana panjang Dalai ure nasike Dalai ure ladenan kumbingan Dalai padu lade hati
padu matunyo Dena ko indala padosan di tiang akanlah tataganya. ko indah dilahi lagi atau ko indah dirasuman jadi yaunyo Indala dena dijadi mani cincin dia akanlah talakinya. diulai maaf kami minta Asa bale bana yo kapalo. maklum lani nang yole porotuna Adi alam
padulai hakikatnya iyo lai bagai lai mano kulo. Itulah bunitanya dari kami Nambado. Itulah bunitanya dengan dimukul di basamu. Wasalah dosana iyo nasalah dikarimu. Oi usaha dinda kami pa oi iyo lah salah sampo. Tanyo yo leba tanyo memang yo lah bina so sajo. Biasa lah di adat lah biasa yo de himlago. Iya sobat samunde samutu kan corito. Kini melati po onana kala de masojo. Masola di kami kamari pula de nyukulo. Memang kami pasang tanyo yo irama memang yo nama ibu. Irama orang Jambi walau irama muarokungo. Yo irama kurinci yo sungai milir kan jadi dua. Diam biapana dari kisalah di nyonya tu. Seorang perempuan hidup lagi tapi rimbo. Keadaan beliau di dalam sadanglah dimanjat. Memang mampunya anak iyo nana dunan malalimo. Dukunan denyo jantan ikunyo anaknya de batino. Setiap denyo anak balain macam yo de kandanyo. Nana para tamu de minta oto de pajero. Anak nan nomor 2 minta kuliah ke Kairo. Anak nan nomor 3 meminta lah siap dihukum. Oh yang nana nomor ampe jajanyo pitilan de balajo. Anak nan paling ini kabalainyo de kandanyo. Setiap nyoba ganda apa
pa